incontrare per forza, sì! Sono contento, sono come la Pizze, pizze, tengo calzone carnovola, pizze, pizze. Ma chi la sta in la Eh. Ma prima tu pesce che pizzerò una mano. Bravo, bravo! Io non ti posso insieme ai pizzi, questa è la fai uno sua. E invece te che stai avanti? Ah, finalmente! Io so perché. Lo sai, dice che cosa avevi tu quando... Ma che cosa? Che la danza falsa stava con una mano. Eh? Ha pigliato una passione. Ma meccanica! Sì, disgraziata meccanica, che lo sento, ma fai a finire a me che sarà lì. Tu tengi capri, capri, avanza, no! Poi ci, poi ci magari tre chiamia. Che succede? Si sfonda la casa, si sfonda da cazzotto. O grand'uomo sei stancato tu io. Ui, ma è un momento lo sfondo, non vedi che ha chiesto sì. Anzi, mi pizza le vedo tutto quanto, però. Ma l'ho visto brutto, Cesarini, Ah, vicino al giornale. eh, Ci stava un gruppo e giù. eh, Mi ha giurato la voce. Eh. E chi ti sono pigliato tutte le pizze. Oh, La buona aspetta. Ma guarda, aspetta! ma che si muove? Hanno dato il primo morso. A me? E a tre loro ci sono zumbato di via. Hanno pigliato le pizze e me l'hanno chiamato fuori. Tu! E tu! E io mi sono scansato. Chi si muoveva per sfricciare. Ma la pizza avevo sfondato quei tre davanti. E domenica per portarsi pizza a Trieste ci vuole un botto di proietti. Ah, ieri non ci visto una cosa strana. oh, cavolo. Ma che bello. Che te? Io lo faccio mestiere pericoloso. Vedi le pizze, mi stai bene. Vorrà superare una bella cerimonia. Ma pure una spaccia, dice la vita, non so come faccio visto, È un però. po' strano. Eh, Ma ma sentite per tutte e due, ma ve l'ho detto, stavo accardata. non facevi tutto suave, però, non lo sai. Buongiorno, Salvatore.